Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu, no arguidu na'in-ida tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba kazu violasaun seksuál hasoru vítima ho inisiál FCL. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juís prosesu primeiru interrogatóriu, José Escorial, hatún despaxu hodi aplika pena prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu, ho inisiál CODN, JGG, FPDS, ZMPA, no arguidu ZGAAG. Tribunál aplika pena aprezentasaun periódika ba kazu violasaun seksuál hasoru vítima FCL, ne'ebé mak virál iha média sosiál foin lalais ne'e. Arguidu na'in-haat lori ba iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Ministériu Públiku promove ho krime violasaun seksuál husi artigu 176. No iha alegasaun, Ministériu Públiku aprezenta Prokuradór Gustavo Soares husu tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu sira, no parte defeza husu tribunál aplika koasaun termu identidade rezidénsia. Maibé tribunál a favór ba alegasaun Ministériu Públiku nian, hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu, no arguidu na'in-ida aprezenta periódika. Hafoin realiza julgamentu dahuluk, defeza ba arguidu na'in-tolu, Defensór Públiku Humberto Alves hateten, tribunál aplika pena prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu, no arguidu na'in-ida aplika pena aprezentasaun periódika, tanba tribunál foti desizaun bazeia ba vídeo eletróniku. Loloos ne'e, ita atu aseita la aseita ne'e desizaun tribunál. Iha primeiru intervalo ne'e. Maibé loloos ne'e kuandu haree tanba tribunál foti provas ne'e bazeia ba provas eletróniku, la'ós bazeia ba deklarasaun vítima nian. Husi parte defeza haree katak ida-ne'e ladún sufisiente. Maibé ne'e desizaun tribunál, i nune'e ba kliente na'in-tolu sei iha prazu menór atu halo rekursu, prontu ida-ne'e soal ida katak se la iha desizaun ne'ebé la a favór, sei iha dalan para atu halo rekursu. Hodi nune'e, iha prazu menór, ha'u sei halo rekursu ba iha arguidu na'in-tolu. Hodi nune'e hetan medida prizaun preventiva. Doutór ne'e karik bele sita, doutór ne'e asistidu na'in-tolu laran. Inisiál. CM, JZ, ho JN. Iha fatin hanesan, defeza ba arguidu ZGAAG, advogadu privadu Pedro Aparício hatutan, nia kliente arguidu inisiál ZGAAG, tribunál aplika pena aprezentasaun periódika kada fulan ida, dala rua iha Postu Administrativu Cristo Rei. Dia 1 i dia 15 kada fulan, durante fulan neen, aprezenta an iha polísia Cristo Rei nian. Oke. Sambil hein prosesu ida-ne'e, halo inkéritu. La iha, ida maka ba iha be prizaun periódiku, na'in-tolu ne'e prizaun preventiva. 172, 172 kona-ba violasaun seksuál. Ya, ha'u aseita tanba ha'u-nia kliente, tribunál aplika medidas koasaun aprezentasaun periódika, fulan ida dala rua. Iha kantor polísia Cristo Rei Becora. La rekursu tanba ha'u-nia desizaun ida-ne'e sufisiente ona, aas ekilíbriu ona ba ninia hahán. Maibé na'in-tolu mak tama prizaun preventiva. Oke. Ya, ya. Obrigadu, Pak. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, iha resintu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, nakonu ho família husi arguidu na'in-haat. Hafoin rona despaxu husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, família sira tanis ho haklalak ba sira-nia oan, ne'ebé polísia tula hodi lori kedas ba estabelesimentu prizaun Becora. Reportajen Fifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.